Club Junta, building Ku Malawi better kuno Africa. sikuzatheka. Ziko limene limaoneka ngati ndi laling'ono, koma zochitika za mkatimo munati muzifufuze, mukhonza kukhumudwa. Ziko limene anthu amene amasangalala kwambiri ndi anthu olemera komanso amene amazitenga kuti ndi ophunzira. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amangoyima pa chilungamo, ndipo sinditengera chigawo, sindilankhulira zipani. Ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo palibe amene amandituma kuti ndizilankhula. Ndimawalankhulira Amalawi mopanda dipo lina lililonse. Lero tili ndi nkhani zikulu zikulu. Lero tilowa ku nkhani ya anthu amene amapanga ngozi, amene akhala akupanga ngozi zaka zonsezi kuzafika lero, mavuto amene akukumana nawo anthuwo. Ena tikunena pano anapuwala, analumala, tikunena pano ena anamwalira, ena akuvutikabe pakana lero. Ndipo chilungamo m'makhoti, kuzera kwa apolisi, kuzera kwa maloya, kuzera kwa majaji, chidakavutabe. Chinyengo kuno ku Malawi chili pasogolo. Komanso ndimulirira uja amachita sapota wa chipani. Anthu achipani, anthu andale amafuna anthu owasapota ikafika nthawi ya kampeni, koma pamene kampeni yatha, anthu aja amaoneka ngati agalu. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikutengereni kuzomba, kumene kuli nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Boma komanso anthu ma individuals osiyanasiyana komanso ma cooperative osiyanasiyana akuyesesa kuzomba kuti achite conserve, abwezerese chilengedwe chimene chawonongedwa kwambiri ku Zomba Mountain, makamaka kuchawe. Koma chomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale kuti a forest zone kumenekoko, mogwirizana ndi Chivunde Timber Cooperative, akugwira ntchito yotamandika mogwirizana ndi apolisi, ma efforts amene wawa akubwezeresedwa mbuyo ndi anthu amene ooneka kuti ndi ophunzira, anthu amene amaoneka ngati ndi odziwa za malamulo, anthu amene amazitenga kuti ndi olemera. Chomvetsa chisoni nchonena kuti akuzomba, aku forest komanso apolisi akhala akugwira galimoto ina imene imapita ku phiri kumene kukuchawe ndikumakadula mitengo ndikumapanga matabwa, ya munthu wina ndi lecturer wa pa Chancellor College. Ndipo galimoto imeneyi yagwidwa maulendo opambana 4. Ulendo uwu wa dzulo uwu, yagwidwanso dzulo ngati 5. Koma nthawi zonse munthu ameneyi, lecturer ameneyi, amene sitikufuna kumutchula zina dala, amayimbira foni ku polisi ndikumaopseza kuzera kwa andale, motero kuti dzulonso galimoto imene BZ 6469 yagwidwanso ndi matabwa. Ndipo munyako wa ku Chancellor College yo akumayimbira kumaopseza a Chivunde Timber Mill Cooperative komanso a OC akudomasi, komanso kuzera kwa anthu akuluakulu a mboma, ambomamo. Mkulu wina wa mboma akumayimbira mafoni kuzomba kumaopseza kunena kuti anthu amenewo asiyeni, anthu amenewo achiteni release, galimoto yonse muyichitenso release. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu okha osauka ndi amene amapezeka on the wrong side of the law, pomwe anthu olemera, ophunzira ndi amene amachitidwa ulemu ndikuwachita escort free ndikumapanga zawo zimene angafune. Inu munati mupite kuzomba mukaone phiri la Chawe imene lawonongekera, simungakhulupirirenso kuti munthu wina wophunzira kwambiri, amene ndi lecturer, amene ali ndi ma connections kuboma, kuzera kuboma lija la MCP komanso mboma iliri, akumayimba mafoni ndikumaopseza kunena kuti galimoto aja ayichite release. And galimoto yakhala ikumagwidwa, and malamulo amanena kuti malinga ndi Act of Parliament ya 2014 to 2019, tidachita pass lamulo lonena kuti galimoto ikagwidwa ndi matabwa kapena makala, imayenera kuti ikhale ayichite forfeit, izipita kuboma. Koma galimoto imene BZ 6469 yofiira, munyako wa ku Chancellor College, Imene iyi yagwidwa ulendo uno wa 5. Nthawi zonse kumabwera foni kuchokera kwa anthu andale, kuchokera ku Area 30, kuchokera ku boma kaye kaye, boma ili la MCP. Ndi imene yagwidwa ka 4 akamene alowa DPP mu nkoyamba, komanso kukuchokera mafoni kumeneko kubomako kuti galimoto imene ayichite release. M'Malawi muno zinthu zachilengedwe zikuwonongeka koopsa, kuwonongeka. Ndingakuwuzeni kunena kuti tsiku lina muno muzachitika ngozi yoopsa, chifukwa kuzabwera mvula, kuzabwera namondwe amene azakokolole olo tawuni ya Zomba ija. Olo mukasika musi kupita pa Chiradzulu pomba, mukaona kuti mapiri ambiri amene amateteza Chiradzulu paboma paja ama alimidwa limidwa. Even mundilande, even kubangwe mukaone mapiri ambiri, olo kusochi alimidwa alimidwa, koma boma likungoyang'ana, a forest akungoyang'ana. Mupite mmachinjiri mukapeza mapiri ambiri elsewhere alimidwa alimidwa, chifukwa cha kandi overpopulation, sindikudziwa, koma malamulo alipo ndithu okhazikika oteteza zinthu zimenezi. Malemu Chilima adalankhulapo atapita kukayendera malo ena ku Soji, kunena kuti anthu asiye, asamalime m'mapiri, koma muona kuti mapiri a Chiradzulu pano anatheratu onse, munthu akukalima pamwamba. Even kubangwe munthu ali pamwamba, eh? Kumichiru anthu akumapita mmichiru muja ndikumalima. So zomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene timawatenga kuti ndi ma anthu ophunzira, ma lectures, amenenso ndi olemera kwambiri, akuteteza akupanga, akupereka chiopsezo kuzomba pamene akupitizira mchitidwe omadula mitengo ndikumapanga matabwa mu phiri lija la Chawe kuzomba, kumene ma cooperatives ngati Chivunde Cooperative komanso a forest ndi a polisi akugwira ntchito yotamandika kwambiri, motero kuti mukamva kuti OC amene iwapa kudomasi amuchita transfer, nkhani yake ndionena kuti akuteteza malamulo osamalira mitengo. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yayikulu yathu ya lero, tiwunikira zimene anthu opanga ngozi, amene anachitidwa ngozi zosiyanasiyana, akukumana nayo. Koma mwina tisanafike kumeneko, ndafuna ndikutengereni kuja kumatchedwa ku zipani zosiyanasiyana, zipani za UTM, zipani za MCP, zipani za DPP, ndi zipani zonse zimene zili mnyumba imene ya malamulo ngati UDF. Awa akufuna kuwachita suspend anthu awo chifukwa chonena choyima pa chilungamo komanso kusapota DPP. Anthu ambiri amene amasapota zipani akukumana ndi mavuto woopsa kwambiri. Anthu awa andale amafuna awa masupporters makamaka pa nthawi ya kampeni, koma kampeni ija ikatha, anthu ndikulowa mboma monga amene yalowera awa a DPP, ndiye kuti masupporters aja amakhala alibe ntchito. Zokuti aganizire kunena kuti tili ndi awa amatchedwa ma governors, makamaka ma district governors, tiyamvese amene wakukoma, ma constituency governors amve kukoma, ma supporters amve kukoma, sizimathekayi. Kumangokhala tsopano mchitidwe womakonda anthu amene mwina akalimbana nawo anzawo aja nthawi ya kampeni ija. Zimadabwisa kwambiri kunena kuti anthu amene akakutukwananiwe, mwachisanzo a DPP, mwatukwanidwa kwambiri ndi zipani ngati za MCP, mwanyozedwa kwambiri, anthu anu ena amenyedwa, koma lero lino mukuchita dine ndi anthu omwewo. Zimakhala zomvetsa chisoni kunena kuti kodi anthu awawa azipaniwa sikuti tu amafuna zambiri, amangofuna recognition. Anthu amene waja amuna ene akumawalemekeza. Muziziwa kunena kuti ngati muli ndi capital, capital yanu ni masupporters yanu. Koma lero ngati mwapasa chinthu ndi T-shirt ndi nsalu, komanso mwina ndikuwagona azimayi amene amabwera kumeneko kumaza kusapota zipani zanu. Tikunena pano, zipani zonse za muno m'Malawi, mamonitors zisanapasidwe ndalama, ena anangolandira ma 10,000. Izi ndikunena tosakhala chipani chokha cha DPP, cha UDF, cha UTM ayi. Chikakhala cha UTM cho, ndiye masupporters, mamonitors akumachita kumayimba foni daily. Ku DPP so mafoni daily. Anthu akudandaula kwambiri kunena kuti Anthu andale simukuwathandiza masupporters anu. Tikupempheni kunena kuti ngati munalonjeza masupporters anu kuti mwapasa ma 50,000 ma monitors, izi zimuwapangire. Izi ndi zimene zimapangisa kunena kuti nthawi yachisankho ma monitors asakhale wokhulupirika, chifukwa simmawasamalira. Even olo mmene mwalowa mboma mukuti muwalembe anthu ntchito, simmafuna kuwalemba anthu ntchito. Mmango olo kuwapasa business, ndi pamene mmathamanga kumatenga azibale anu, kumatenga ana alongo anu, kumatenga zibwenzi zanu ndi kumazilemba ntchito, malo mokuti muzisamalira aja amatchedwa achipani. Kutero ndiye kuti tikunena pano, mmene DPP yalowa mbomamu, kuli ku makangano, miseche, maudani, iyayi, ameneyo this, ameneyo that. Munayenera kuti anthu inu mukhale pamodzi ndi president wanu mmene wayambira muja, musamalire anthu. Komanso not only kusamalira anthu, inu akuluakulu muone mmene economy ya ziko imene ikuyendera nthawi ino. Tinanena kuti mukanayitana anthu a business, koma ayi ndithu, anthu inu andale mmasungaso maudani kopsa. Mwayiwalira kunena kuti a business ndi amene akuchita run the economy, ndi engine ya economy ya dziko lino. Malo mokuti mwayitane amene wamukhale pamodzi, oyi ndithu, maudani okhaokha, kumakanenerana miseche kwa president. Izi zipangisa kuti dziko lino lizingonkerakerabe kusauka. So lero ndikulirira kwambiri ma supporters a dziko lino la Malawi, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, osapota zipani zosiyanasiyana. Mukanadziwa kuti anthu ena amakhonza kudana pa mizi, kudana chifukwa chokuti winayo ndi wa UDF, winayo ndi wa DPP, wina ndi wa MCP. Anthu amadana chifukwa chokonda mzipani zawo, ngati mmene ilili ngati Big Bullets ndi Mighty Wanderers. Anthu amakhoza kumadana, koma inuyo akuluakulu simasamalira anthu anu. Kwacha sopano kuti muziasamalira anthu anu. Ngati ine ndinaonapo mwinatu chipani chimene chinasamalirapo anthu, ndiye ndi cha UDF. Chinagula ngakhale magalimoto kuwapasa ma district governors. Lero kuli chu, olo kungowagulira njinga zimene kuti azingooneka kuti awa ndi a DPP, azimva kukoma. Iyayi, m'mizimunso kumachita recognize kuti aziziwa kuti anthu ali mboma. Koma ayi ndithu, pano mwatanganidwa, mufunanso muziatenga omwe aja anali ku MCP aja, ndiye mwalowesenso mutimo, mwalowese mu DPP. Izizi izi siku lina muzalira nazo, chifukwa si onse amene angabwere kuzalowa mu DPP ali anthu anu. Lero nkhani yathu yayikulu ndikulirira anthu amene anapanga ngozi zosiyanasiyana pa misewu yathu kapenanso iyayi, makampani osiyanasiyana. Anthu ambiri akulira pakana lero, no compensation. Komanso ngati anapasidwa compensation yo, amapasidwa compensation yo yonyenyeka, chifukwa kuli chinyengo chachikulu chimene chimachitika ndi maloya a traffic, madokotala, komanso kumakhoti. Anthu asakulandira ndithu chipepeso chokwanira, chifukwa kumakhala ngati katero. Kuli katero imene munthu akapita ku chipatala kuja amayenera kuti ampase ma percentage amene mogwirizana ndi degree yakupwetekedwa kwake. Koma ayi ndithu, kumalawi kuno anthu onse amene opanga ngozi ali pa mavuto. Ena anamwalira pa ngozi, azibale awo sanalandire ndalama. Kaye maloya, kuli maloya ena opanda umunthu, amangowauza kuti ndalama sizinabwere, iye ayi, mukundivutisa, iye ayi, kesi yanu ndayisiya. Kodi munthu osauka akayambira pati kuti mumuthandizire? Ndikukondwera kwambiri inu anzikamanda komanso a Davis Njovu, ubale wanu umene ulipo inu ndi maloya ndi komanso makhoti. Mukukhala uchene ndi ma meetings abwino ngati imene munali nawo posachedwapa yochita strengthen the relationship between the judges and the lawyers, ndi mitu yabwino kwambiri. Posachedwa paso mumapanga strategic plan, munayeneranso kuti muzikambirana zakusauka kwa anthu, mavuto amene akukumana nawo anthu osiyanasiyana. Mukamakhala m'ma meeting mwanu, muziziwa kunena kuti kunja kuno kuli maloya ena opanda chisoni, maloya ena achinyengo. Aliko maloya amene anabadwa ndi umunthu, amene amaziwa kuti iwo ndi Amalawi, even kuwayimirira Amalawi ajaulere. Koma most of the lawyers ndi ma crook, most of the judges ndi ma crook amene akupondereza anthu. Ndi amapita kukakumana ndi a traffic, kukakumana ndi madokotala, kukumana ndi maloya aja, ndikuchita connive ndikutulusa ndalama muzina la munthu amene mwina anachoka mwendo, wina mutu wacho mwina sukuyenda bwino malinga ndi ngozi imene anapanga. Anthu amene ambiri akuzunzika muno mMalawi chifukwa chilungamo chenicheni kulibe. Munayenera inu a president a Malawi Law Society, komanso inuyo wamkulu wa majaji muno mMalawi, a Rizine Mzikamanda, a very dignified person amene a very disciplined person, munayenera kuti muyang'ane kwambiri, muone mu judicial system. Komanso inuyo Anjovu, muyang'ane khalidwe la maloya amene akuzunza anthu, even kuwayimirira anthu kuti mwina akuchita claim china chache ku kampani. Maloya ambiri akuwabera anthu amenewa ndalama, osawapasa zokwanira pakana lero. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti munthu analuza m'bale wace, analuza mwana wace, ndiye mmakambakira munthu ameneyo anapanga ngoziyo. Tiyerekeze mayi wina, mwana wake amaphunzitsa ku Chancellor College, anaphedwa, kuphedwa munsewu umene wopita ku Zomba. Tikunena pano, nkhani imene ijayo chilungamo chake sichimaziwika, and munthu amene anamuphayo amakhala akupanga ngozi every year, koma mmapeza kuti a road traffic, apolisi akumusiyabe osamulanda license, chifukwa malamulo amanena kuti munthu amene akuyendesa galimoto koma kumangopha anthu, munthu amene akuyenera alandidwe license. Koma munthu amene anampha mwana wa amayi amene wawa lecturer wa kuZomba, tikunena pano pa mayi amene iso akuzunzika kwambiri. And ngati anthu akuzunzika ena olemera, kuli bwanji osauka azatenge ammizi amene sanapite ku sukulu, saziwa za uloya, saziwa za malamulo? Munayenera kuti Amalawi muzikonda anthu anu, muzikonda dziko lanu, chifukwa Malawi muno muli mavuto ambiri amene akukumana ndi anthu amene anapanga ngozi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.